Agartala to akhaura dual gauge rail lama tei train run khwlai nukjak sangrong salo kai bwrui bogi no tei 14 September eba sangrong salni dipor Brahmanbaria akhaura ganga sagoni simi dipor ni damchini tamni sotei nechio songsai rwkha container train no 2018 20 July talo rail lama no samung chengsai rimani baroni samung khlainai motha Tex Meko Rail and Engineering Limited Agartala akhaura corona habani bagai samung gisa deramungo klaimani bagai samung painani leri thangka bisiba jora asalo train run khlaimani ulo tongtholaijak tei datike songsai rinai rail ni lama hani saikhna rwkha Agartala akhaura rail beding ni okra naikonlai Tex Meko Rail and Engineering Limited ni bwkhak tei saklaijaka o rail ni samung 98% of phaikha hanai tabo customs tei immigration babani samung ongui tongkha Are lama shnamjake Bharat Bangladesh ni bisingo trade ni saka kaham no samung angnai hini wansugui tongkha kaini hakotoni tongkosang lukurong ni simi chengai sinai nungnai lukurok bo Bureau Report Kokkhorang